Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda i d-tettili akka yiwet n tejmilt akkagi tura di teswiɛt akini, ass-agi n wass n 30 Tubeṛ 2019, attan d 1, 1 uwac, 1:30 akini, tettili-d tejmilt s l'exposition i xedmen i Ǧamila i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad tt-yerḥem Rebbi, leɛmer-is 89 iseggasen, d tanaẓurt, tettiki-d diɣenni deg tsura, aṭas n leqdicat i texdem deg yidles Ǧamila. Ad wen-id-sekneɣ kan l'exposition akini, ad tt-id-twalim akka d akini, akken diɣenni i d-tella la biographie d akini, d tawwurt. Ama c'est une exposition d akini, u diɣenni yettili-d usarag i usawen akini, ma tebɣam ad d-terzum, ad tt-twalim. Donc, Ǧamila, Ǧamila, actrice, akka tettwalim d akini tteswira-ines, akken diɣenni texdem i leqdicat nniḍen, tɣenna. Ma tebɣam ad d-twalim la biographie-ines, akka tt-id-xedmen d akini. Ǧamila isem-is aḥeqqani, qqaren-as Bacan Ǧuhar, tlul deg useggas 1926, di taddart n At Buhuni, deg Iɛekkuren. Mazal ur tewwiḍ ara 12 n ssna imi teggujel, yemmut baba-s, umbeɛd, neɣ yemmut baba-s, leɛmer-is 12 iseggasen, d nettat i d-isekren ayetma-s d yessetma-s, 12 n ssna tṣubb ar Lezzayer, anda Madame Lafarge, d yiwet trumit, tessekcem-itt ar ṛṛadyu, neɣ les émissions de la chaîne de radio Kabyle Chaîne 2, anda syenna teqqel mbeɛd animatrice n la radio akini, tkemmel akkenni tecna tarbaɛt lxalat, akka tettwalim akini. Donc, voilà, takini Ǧamila. Amecwar-is ɣezzif, ɛla kulli ḥal, anda tleɛb-d diɣenni deg tsura, ladɣa les hors-la-loi, anda tleɛb nettat akked Ccix Nurdin, akked Sidi Ɛli Agumi, tleɛb-d i Roméo et Juliette, akked Muḥemmed Ḥilmi, Kazwirli, tleɛb-d diɣenni le film Bugermuḥ, Tawrirt yettwattun, Tawrirt yettwattun, La Colline oubliée n Mulud Mɛemmri. Tagi Ǧamila, aṭas n leḥwayeǧ i texdem, terza ar uxxam n Rebbi, anda i d-tḥuǧ, voilà, umbeɛd tkemmel ussan-is di Lebyar, anda tezdeɣ, tikkelt ar tayeḍ ɣer-nas, tettruḥu-d, tettiki-d i leqdicat deg yidles, sya u sya. Donc, ad nwali akka dagi d acu d l'exposition akka i yexdem uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, l'exposition ɣef Ǧamila i yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli, leɛmer-is 89 iseggasen, aṭas ineɣmisen i d-ihedṛen fell-as, ɣef leqdic-is, Liberté, Lmuǧahed, Lwaṭen, akka tettwalim, aṭas i d-yuran fell-as, aṭas i teqdec diɣenni. Donc, Ǧamila, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. Mazal ur d-iban ara i lweqt ara tenḍel, melmi i d-yewweḍ lexbar i lweqt ara tenḍel, ad d-nehder fell-as. Ihi, takini d tajmilt i s-xedmen dakini, l'exposition i Ǧamila deg umkan akini. Ad nuɣal ad nwali ttṣawer-ina dihina. Ttṣawer n wasmi mazal tqeddec Ǧamila, ta dakini, voilà, ttṣawer n Ǧamila, ad d-twalim, voilà, tekka-d deg tsura neɣ les films. Voilà, ad nwali dakini, dakini, ticki-nni, c'est une diva de la chanson. Ad twalim dakini. Voilà, wakini, aql-aɣ deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda tella tejmilt akini, xas yeɛni d tafessast kan akka, d tafessast, meɛna d ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, smektan-tt-id akka dakini, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, i wen-id-awiɣ srid akini, bac ad nawi kan d acu i yellan ass-akini dakini, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akka tettwalim wid i d-yerzan ɣer dakini. Donc, ad tt-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi Ǧamila, wa ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d tanaẓurt, tura tekka-d deg isura, tekka-d deg waṭas n leḥwayeǧ. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi d ajeǧǧ n ṛṛeḥma, wa d-ifk ṣṣber Ṛebbi i yimawlan-is. Voilà. Axxam Gerdaz, deg uxxam Gerdaz Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, i wen-id-heddreɣ akkagi. D tajmilt akka, d tafessast kan i s-xedmen dagi i Ǧamila. Neḍmeɛ imahat ar zdat ad as-xedmen tajmilt xir n wayakini, axaṭer tuklal kter n wayakini. Ihi, ad wen-iniɣ kan, voilà, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, nettmenni ṛṛeḥma i Ǧamila. Ad ken-id-nemlil di sridat nniḍen ara d-yilin ar zdat, kul ma yella kra, ad d-nawi srid, c'est plus facile. Mazal ad d-nawi un équipement meilleur bac ad d-nettawi akkagi leqdicat i d-yettilin sya u zdat. Tanemmirt-nwen, ar tufat.